You're listening to AdsLink TV. Dia po si tatakder di kasangwanam, amang kuntuna ay ayaten ka. Luktam kuma kay tapusong kenkwana, ken kayat na isutagari ken ka. Ikan ti tiyempo nga luktam day tapuso, ang dalinaet kas mangisalakan mo. Tadia po nagsagabat nga put pasul tayo, yung nagungar tatluag palagi tayo. Katupay na umaw-awaken ka, ngem ibagbagam awan pa'y ti tiyempo. Itat ti oras asong batam titinag na, et pastriken ni Jesus ti tabiyag mo. Itat ti tiyempo nga luktam day tapuso, ang talina et kas mangisalakan mo. Tagiya po nagsagabat kaput pasul tayo, nagungar tatluag balegi tayo. Kenkwana adaan kat namnama, di pa ay natirag o ken kapya. Isut mangtet inanati kararwa, laan anay nga biyagi pa'y na. Itang ti tiyempo nga luktam day tapuso, ang talina et kas mangisalakan mo. Tagiya po nagsagabat kaput pasul tayo, ngem nagungar tatluag palagi tayo. Ngem nagungar tatluag palagi tayo. Ngem nagungar tatluag palagi tayo. Nang salbar na biyak ko na pagisung at tiyempo. Anyakit din naragsak ko, hindi nga inawat ko, akasari
Ipanang salbar na biyak kuda pagisunga siyempu. Ipanang salbar na biyak kuda pagisunga siyempu. Itangket may sa akun nga namati. You're listening to AdsLink TV. Ibiyagod na palabas, yakamaw awatan, nagulo sa dinungatan, ipagkasarakan. Tinatal na biyan, nga awan pagkurangan, sa dinungatan, tinak pagkasarakan. Pinadas ko, jay diskoan, pusat tinabutbutan, problema itinanay na yunan. Kasta jay sugalan, isutin nak nagigyanan, ng karkarungan ay lumlumak tiutan. Ngem narang sa kakunay, itatang kabuken Jesus, nga inak kinaman. Tabiag kuti na binabaliwan, naragsa tibiyag ku'y tatang. Naragsa matgaya ni Jesus sa pagdamangan, tadi na kay tuabay-bayan. Sakit mo inaagasan, sabtin na ka sa pulang, ket awan tutiin ka pagkurangan. Winaragsa ka kunay, itatang gabuken Jesus, nga inak kinaman. Tabiag kuti na binalbaliwan, naragsa tibiyag ku'y tatay. Nga inak kinaman. Tabiag kuti na binalbaliwan, naragsa tibiyag ku'y tatay. When naragsa ka kunay, itatan gabuken Jesus, nga inak kinaman. Tabiag kuti na binalbaliwan, naragsa tibiyag ku'y tatay. Naragsa tibiyag ku'y tatay. Naragsa tibiyag ku'y tatay. Nyakabit ka sa saat tayo, itidamo. Tayo tiyempo nga di tayo payamo ni Kristo. Iyak tayo nagnot kinagulo. Makarimon, iimatang tiapo. Impat
Kes nga panunot ken kinakilo yung patay na ititunggal maysa ket tinalusan na babaeng ti darana awan nga rut kapsat ti may panagkeltay iti sangwanan na Nagitiyag tayo ket sinubot na tapno di tay at turong iti dusa itangarot ituloy ka di makipag na kenkwana impatek na ititunggal maysa ket tinalusan na babaeng ti darana awan nga rut kapsat ti may panagketay iti sangwanan na nagitiyag tayo ket sinubot na tapno di tay at turong iti dusa itangarot ituloy ka di makipag na kenkwana impatek na ititunggal maysa ket tinalusan na May saat managbasong yak may kariken ka Enggaput takkel nga ayat mo siya kay pinakawan mo Jesus agyamanak kain lapsod na tumanpay na sukiran aldaw nga napalpalabas napay pagan ano dagiti bilbilin mo kapag sayaatan ipanagbiag ko anong manang engading ko dengan yo mensahi di kansyon ko awan maiter sobraan niluluko sigon iti kapadasa awan tinagungulan Jesus agyamanak tain lapsod na tumanpay na sukiran aldaw nga napalpalabas napay pagan ano dagiti bilbilin mo kapag sayaatan ipanagbiag ko Jesus agyamanak tain lapsod na manpay na sukiran aldaw nga napalpalabas kapay pagan ano kagiti bilbilin mo kapag sayaan